Ka lawm ngai. Atu hramthawknak ah tlawmpal Captain Ting Luin le Lieutenant Khin Me Ti ralram in an rak kan join caah upatnak ka pek hna sal ral lakah. A hmasa bik ah nunnak ram le miphun caah nunnak a pemi hna upatnak kan pek hna. Anmah ṭihzah upatnak in kan rak chuak. Ram le miphun caah teinak tampi an kan hmuhpiak i teinak kha man fak ngai kan pek i kan nunnak a liam, kan thisen a luang, kan chim lengmang mi, kan pum cheubang a pemi nih kan pek, kan inn le kan lo a pemi nih kan pek, kan khua a pemi nih kan pek. I zalonnak caah zalonnak kha man fak tuk timi kha a si caah a si. I tlawmpal te captain le lieutenant upatnak in Kawl holh in tlawmpal ka van chim ve ta lai mu. ဒီနေ့ကျွန်တော်ပထမဆုံးစစ်မြေပြင်မှာကျွန်တော်တို့ချင်းပြည်သူလူထုအတွက်ဗမာပြည်သူလူထုတရက်လုံးအတွက်လွတ်လပ်မှုတန်းတူညီမျှမှုဒီမိုကရေစီဖက်ဒရယ်ရေးလူအခွင့်အရေးအတွက်တိုက်ပွဲဝင်ရင်းနဲ့အသက်ပေးသွားတဲ့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ရဲဘော်တွေကိုပထမဆုံးအလေးပြုဦးငွက်ဂုဏ်ပြုပါတယ်လို့ကျွန်တော်တို့ပြီးခဲ့တဲ့တပတ်နှစ်ပတ်တစ်လအတွင်းမှာအောင်ပွဲတွေအများကြီးဆင်နွှဲခဲ့တယ်ဒီစစ်မြေပြင်မှာတတိရှိရှိရွရွချွန်ချွန်ကူကျိုးဆွပြီးတော့တိုက်ပွဲဝင်တဲ့ကျွန်တော်တို့ရဲဘော်တွေကိုအလေးပြုပါတယ်လို့ကျွန်တော်တို့ကျွန်တော်သိတဲ့လောက်တော့ဗမာပြည်ရဲ့ခက်တစ်တမိုင်းမှာတင်ကားနှစ်စီးနဲ့တောင်းကျမ်းသူစကားစရင်တန်းတစ်ခုလုံးကိုအပြတ်ချေမှုန်းနိုင်တယ်ဆိုတာဒီတစ်ခေါက်ပဲကျွန်တော်တို့ချင်းပြည်မှာပဲကြုံမှုတယ်လို့ကျွန်တော်ထင်တယ်အထူးသဖြင့်အဲ့ဒီ artillery tank ပေါ့ကျွန်တော်တို့မှာ anti tank လည်းမရှိဘူးကျွန်တော်တို့မှာ javelin တို့ဘာတို့ပေါ့အခုကျွန်တော်တို့ IT ခက်မှာဆိုတော့ TV မှာမြင်နေရတဲ့သတင်းမှာတွေ့နေရတဲ့ Ukraine လိုနိုင်ငံတကာကျွန်တော်တို့ကိုပံ့ပိုးတာလည်းမရှိဘူးကျွန်တော်တို့မှာလက်နက်အပြည့်စုံလည်းမရှိဘူးဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့ရှိတဲ့ဟာလေးနဲ့ကျွန်တော်တို့တတိရှိရှိရွရွချွန်ချွန်တိုက်ပွဲဝင်ရင်းနဲ့ဒီလို artillery tank တွေကိုကျွန်တော်တို့ဖျက်ဆီးနိုင်ခဲ့တယ်ပြီးတော့သူတို့ရဲ့ရည်ရွယ်ချက်ကလေယာဉ်စီတွေကိုဟာခါကိုတည်လာပြီးတော့ဟာခါဗျူဟာကနေသူတို့ရွာတွေကိုဒီလေကြောင်းနဲ့တိုက်ခိုက်ဖို့ကြိုးစားတာဖြစ်တယ်အဲ့ဒီ artillery tank နှစ်ခုတည်းမဟုတ်ဘူးကျွန်တော်တို့ဖျက်ဆီးနိုင်တာလေယာဉ်စီတင်လာတဲ့ tanker နှစ်စီးကိုလည်းကျွန်တော်တို့ဖျက်ဆီးနိုင်ခဲ့တယ်ပြီးတော့သက်စီနဲ့လေယာဉ်စီတင်လာတဲ့ပီပါပုံ83ပုံကျွန်တော်တို့ဖျက်ဆီးနိုင်ခဲ့တယ်အဲ့ဒါအင်မတန်မှလေးစားရမယ့်အရာဖြစ်တယ်ကျွန်တော်တို့တမိုင်းမှတ်တမ်းဝင်တိုက်ပွဲတစ်ခုဖြစ်တယ်အဲ့ဒီမှာကျွန်တော်တို့အင်မတန်မှအားကိုးတဲ့အနာဂတ်အတွက်အားကိုးရမယ့်အားထားရမယ့်သူရဲကောင်းတွေအသက်ပေးရတယ်အဲ့အသက်ပေးတဲ့သူရဲကောင်းတွေရဲ့ဘော်ဒီကိုဒီကနေလေးစားပြီးတော့အုံငက်ဂုဏ်ပြုပါတယ်လို့ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ခုအချိန်မှာဒီအခုကျွန်တော်တို့ပြောတဲ့ဇင်မှု the battle of ဇင်မှုပေါ့ဇင်မှုတောင်ကျောရဲ့တိုက်ပွဲအောင်ပွဲတန်ကိုပဲကျွန်တော်တို့ပြောရတာဖြစ်တယ်တောင်ပိုင်းမှာမတူပီမြို့နယ်မှာမင်းတပ်မြို့နယ်မှာကျွန်တော်တို့အဲ့ဒီကန်ကောနေတစ်လျှောက်ဘုံစုံတစ်လျှောက်အခုတိုက်ပွဲတွေဖြစ်နေတယ်ချင်းပြည်နယ်မှာတိုက်ပွဲတွေဖြစ်နေတယ်စစ်ကောင်စီတောင်းကျမ်းသူတွေကတော့သူတို့မြေပြင်ကနေမနိုင်တော့တဲ့အတွက်လေချောင်းအားကူပြီးတော့သူတို့တရဲပေါ်ချောင်းတယ်ပေါ့တရဲပေါ်ချောင်းဆိုတာဖြင့်သူတို့မနေ့ကလည်းကျွန်တော်တို့စခန်းတစ်ခုကိုဘုံကျဲလိုက်တယ်အဲ့ဒီမှာလည်းကျွန်တော်တို့အသက်ဆုံးရှုံးသွားတဲ့လူရဲဘော်အရာရှိတွေရှိတယ်သူတို့ကလည်းကျွန်တော်တို့ဒီကနေလေးစားကာရဝပြုပါတယ်လို့ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့အားငယ်စရာမရှိဘူးလို့တိုက်ပွဲစတင်တဲ့ချိန်ကလေးကကျွန်တော်တို့ဒီစစ်တပ်ကအာဏာစတင်ကလေးကကျွန်တော်တို့စစ်အုပ်ချုပ်ရေးကိုမလိုချင်ဘူးကျွန်တော်တို့ဒီမိုကရေစီလူလားတယ်တန်းတူညီမျှမှုကိုလူလားတယ်ကျွန်တော်တို့ဖက်ဒရယ်စနစ်ကိုထူထောင်ဖို့လူလားတယ်ဆိုတဲ့ဟာကိုဆန္ဒကိုကျွန်တော်တို့ထုတ်ဖော်ပြီးဖြစ်တယ်ကျွန်တော်တို့ဆန္ဒထုတ်ဖော်တာဒီမကဘဲနဲ့ကျွန်တော်တို့ချင်းပြည်နယ်မှာရှိတဲ့အစိုးရဝန်ထမ်း14000 85ရာခိုင်နှုန်းကသူတို့ non CDM ဝင်ပြီးတော့တော်လှန်ခဲ့တယ်အဲ့ဒီတော်လှန်တိုက်ပွဲဝင်မှုကြောင့် CDM အစိုးရဝန်ထမ်းတွေ CDM တိုက်ပွဲဆင်နွှဲမှုကြောင့်ချင်းပြည်မှာစကားဆစစ်ရန်တရားတစ်ခုလုံးကြောယူကျူးသွားတယ်လို့ဖြစ်သွားတယ် စကစက တစ်နှစ်အကြာမှာ ပြန်ပြီးတော့ အဲ့ဒီ CDM ဝင်သွားတဲ့လူတွေနေရာမှာ အစားထိုးဖို့ ကြိုးစားပါသေးတယ်။ အလုပ်ခေါ်တယ်။ ဒါပေမဲ့ ကျွန်တော်တို့ ချင်းပြည်နယ်မှာ အလုပ်ပြန်လျှောက်တဲ့လူက သုည။ ဘယ်သူမှ အလုပ်ပြန်မလျှောက်ဘူး။ အဲ့ဒီမှာ ကျွန်တော်တို့ ချင်းပြည်သူလူထုရဲ့ ဆန္ဒကို အတိအလင်း ကမ္ဘာသိအောင် ဖော်ပြပြီးဖြစ်တယ်။ ကျွန်တော်တို့ ခု ချင်းအမျိုးသားတပ်မတော်နဲ့ ချင်းကာကွယ်ရေးတပ်ပေါင်းစု CJDC က ကျွန်တော်တို့ အောင်ပွဲအလီလီခံနိုင်တယ်ဆိုတာ ကျွန်တော်တို့ ချင်းပြည်သူလူထုရဲ့ အားပေးထောက်ခံမှု၊ တကမ္ဘာလုံးမှာရှိတဲ့ ကျွန်တော်တို့ ချင်း အရှေ့အနောက်တောင်မြောက် ဥရောပ အာရှ အမေရိက ကိုရောက်တဲ့နေရာကနေ တိုက်ပွဲတွေ ဆင်နွှဲနေလို့ ကျွန်တော်တို့ ရှေ့တန်းရဲဘော်တွေ အောင်ပွဲအလီလီခံနိုင်တာဖြစ်တယ်။ ကျွန်တော်တို့ အဆုံးသတ်အောင်ပွဲခံမှာဖြစ်တယ်ဆိုတော့ ကျွန်တော် မူချယုံကြည်တယ်။ အဲ့ဒီလို ကျွန်တော်တို့ ချင်းပြည်မှာ အောင်ပွဲတွေ လက်နက်အင်အားမမျှပေမဲ့ လူအင်အားမမျှပေမဲ့ သူတို့ တိုက်လေယာဉ်တွေ jet fighter တွေ helicopter gunship တွေ armor tank တွေ သုံးပေမဲ့ သူတို့ရဲ့လက်နက်တွေ သူတို့ရဲ့အင်အားတွေက ထိရောက်မှုမရှိပါဘူး။ ကျွန်တော်တို့ သူတို့ရဲ့ armor tank တွေကို ဖျက်ဆီးနိုင်တယ်။ သူတို့ရဲ့ helicopter gunship တွေကို ကျွန်တော်တို့ အဲ့ဒီအခုတလူလူထားပြီးတော့ သူတို့ထွက်ပြေးတဲ့ဟာတွေ ကျွန်တော်တို့ ဗီဒီယိုနဲ့ တကမ္ဘာလုံးကို ပြသပြီးဖြစ်တယ်။ ကျွန်တော်တို့ အဲ့ဒါကြောင့် နောက်တက်လာမဲ့ စကားစတောင်းချမ်းသူတွေ မင်းတစ်ဖက်ကနေပဲတက်တက် ကံကောလန်းကနေပဲတက်တက် ကလေးဖလမ်လန်းကနေပဲတက်တက် ခင်ဗျားတို့ အလာမဟုတ်ရင် အပြန်မှာ ခင်ဗျားတို့ ပျက်စီးခြင်းကို ရောက်မှာပဲ။ အဲ့ဒါ အဲ့ဒီချင်းချောက်တာမဟုတ်ဘူး။ အဟုတ်အမှန်ကိုပြောတာ။ အကောင်းပကတိပြန်ရောက်မှာမဟုတ်ဘူး။ ကျွန်တော်တို့မှာ ချင်းအမျိုးသားတပ်မတော်ရ ချင်းကာကွယ်ရေးတပ်ဖွဲ့တွေရ လက်နက်အင်အားမမျှပေမဲ့ ကျွန်တော်တို့ စိတ်ဓာတ်အားဖြင့် အများကြီးတာလွန်တယ်။ ကျွန်တော်တို့ ပြည်သူတရက်လုံးက လွတ်လပ်မှုကိုပဲ လူလာတယ်။ Nothing more, nothing less. We want freedom, we want equality, we are going to win this war. တိုက်ပွဲမစခင်ကတည်းက ကျွန်တော်တို့ စိတ်ထဲမှာ အောင်ပွဲကရှိပြီးသား။ အဲ့ဒါကြောင့်ပဲ ခင်ဗျားတို့ရဲ့ artillery tank တွေ တန်ချက်ကာကားတွေ ခင်ဗျားတို့ရဲ့တိုက်လေယာဉ်တွေ ခင်ဗျားတို့ရဲ့ helicopter gunship တွေ ဘာမှအသုံးမဝင်တာ အဲ့ဒါကြောင့်။ နောက်လည်း မှတ်ထားကြပါ။ တက်လာရင် လမ်းတစ်လျှောက် ကျွန်တော်တို့ ချင်းယူရတဲ့နဲ့တူမင်းနဲ့ ခင်ဗျားတို့ကို ပစ်မယ်။ ချင်းလေးများလှန်ဒါနဲ့ ခုတ်မယ်။ ခင်ဗျားတို့ကို ကျွန်တော်တို့ရှိတဲ့ automatic rifle တွေနဲ့ ပစ်မယ်။ အဆုံးစွန် ကျွန်တော်တို့ တောင်ဆောင်မှာ ခင်ဗျားတို့ကို ကြောက်တုံးတွေကို လှိမ့်ပြီးတော့ ခင်ဗျားတို့ကို ကျွန်တော်တို့ တိုက်ခိုက် အလာမှာ ခင်ဗျားတို့ မပျက်စီးရင် အပြန်မှာ ပျက်စီးမှာပဲ။ အဲ့ဒါကြောင့် နောက်တက်လာမဲ့ စကားစစစ်သားတွေ စိတ်ထဲမှာ အဲ့ဒါမှတ်ထား။ အလာမဟုတ်ရင် အပြန်တင်မှာပဲ။ ဒါကြောင့် ခင်ဗျားတို့ကို ချင်းပြည်သွားဖို့ တာဝန်ပေးတယ်ဆိုကြတဲ့ တောင်မတက်ခင် ချင်းပြည်နဲ့ မြေပြန့်ကြားမှာ ခင်ဗျားတို့ လက်နက်ချပြီးတော့ ခင်ဗျားတို့ မိန်းမစီ ခင်ဗျားတို့ ဆွေမျိုးတွေစီ ပြန်ထွက်ပြီး ဒါမှမဟုတ်ရင် ကျွန်တော်တို့ ကာကွယ်ရေးတပ်ဖွဲ့တွေစီကို တနက်နဲ့လာခဲ့ လက်နက်နဲ့လာခဲ့ ခင်ဗျားတို့ကို ဆုငွေချင်းမြတ်မယ်။ ကျွန်တော်တို့ ခင်ဗျားတို့လာလို့ရှိရင် တနက်တစ်လက်ကို automatic rifle တနက်ကို ဒေါ်လာ1000 ဆုချင်းမြတ်မယ်။ ခင်ဗျားတို့ကို ကျွန်တော်တို့ လုံခြုံရာကို ပို့ပေးမယ်။ ကြီးစံဆိုရင်လည်း တင်တော်တလောက် ယူနိုင်တလောက် ကျွန်တော်တို့ ဆုချင်းမြတ်မယ်။ ကျွန်တော်တို့နဲ့ ပူးပေါင်းပါ။ အခု ကျွန်တော်တို့ ထိပ်ပွဲဝင်နေတာက တနေရာထဲမှာ ဝင်တာမဟုတ်ဘူး။ ချင်းပြည်အနှံ့ စကိုင်းတိုင်း မကွေးတိုင်း ဟိုကချင်ပြည် ဝန်ပေါ်မွန်တာ နေရာစစ်အများကြီးကနေ တိုက်ပွဲဝင်နေ။ ထိုနည်း၎င်းပဲ ကျွန်တော်တို့ အခု တိုက်ပွဲဝင်နေတဲ့ စကိုင်းတိုင်း မကွေးတိုင်းနဲ့ ဗမာငီအကူတွေကိုလည်း ကျွန်တော် အားပေးခြင်းတယ်။ ဗမာနိုင်ငံတစ်ခုလုံး မြန်မာပြည်တစ်ခုလုံး အပြောင်းအလဲဖြစ်ဖို့ လူများစုဖြစ်တဲ့ ဗမာလူမျိုးတွေက အင်မတန်မှ အရေးကြီးတယ်။ ဗမာနိုင်ငံရေးသမားတွေ ဗမာပညာတတ်တွေ ဗမာတထဲတွေ ခင်ဗျားတို့ရဲ့ ဥစ္စာစည်းစိမ် ခင်ဗျားတို့ရဲ့ ကျွမ်းကျင်မှု ခင်ဗျားတို့ရဲ့ ခေါင်းဆောင်နိုင်ရေး ခင်ဗျားတို့ရဲ့ နိုင်ငံရေးဦးဆောင်နိုင်မှု အခုချိန်မှာ ပ ပြည်သူလူထုဘက်မှာရပ်တည်ပြီးတော့အသုံးပြုကြပါနိုင်ငံရေးဆိုတာ timing politics timing လို့ပြောလဲရှိတချင်းဆိုသလိုပဲ music တီးနေတဲ့အချိန်မှာတချင်းဆိုတဲ့လူကဆိုရ music တခြားတချင်းဆိုတဲ့လူကတခြားဆိုရင်အဲ့ဒါ timing out အဲ့ဒါကြောင့်ခုတိုင်းပြည်လုံးထကြွတဲ့ချိန်မှာနိုင်ငံရေးသမားတွေပါတီခေါင်းဆောင်တွေဗမာစီးပွားရေးလုပ်ငန်းရှင်တွေပွင့်လင်းမြင်သာမှုရှိတဲ့ democracy စနစ်မှာတစ်ကမ္ဘာလုံးဈေးကွက်ဖွင့်ပြီးတော့ဒီထက်အဆမကဖွံ့ဖြိုးနိုင်တဲ့နည်းလမ်းတွေအများကြီးရှိတယ်။ဗမာပြည်ကစီးပွားရေးလောကမှာ uncharted water the only frontier အဲ့လိုပဲခေါ်ကြတယ်စီးပွားရေးပညာရှင်တွေကတကမ္ဘာလုံးကအဲ့ဒါကြောင့်ခင်ဗျားတို့ခုစစ်တပ်နိုင်ငံတကာက wanted list ထဲမှာထည့်ထားတဲ့အဖွဲ့နဲ့ပေါင်းပြီးတော့ခင်ဗျားတို့ရတဲ့ပိုက်ဆံတွေလည်းတုံးလို့တုံးမဲ့နေရမရှိဘူးတုံးလည်းမတုံးရဲဘူးအဲ့လိုမျိုးတထဲဖြစ်တာပါအကျိုးရှိတယ်အခုပြည်သူလူထုနဲ့ပူးပေါင်းပြီးတော့တော်လှန်ရေးမှာပါဝင်ဆင်နွှဲပါတော်လှန်ရေးအောင်မြင်လို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့တစ်ကမ္ဘာလုံးတန်းဝင်ကမ္ဘာတန်းဝင်တထဲတွေစီးပွားရေးလုပ်ငန်းရှင်ဖြစ်လာနိုင်တယ်။နောက်ဗမာနိုင်ငံရေးခေါင်းဆောင်တွေတေချာစဉ်းစားပါပြည်သူလူထုဘက်မှာရပ်တည်ပါနောက်ဗမာလူထုခမရတို့အများစုဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်ခမရတို့တကယ်ပါဝင်မှပဲဒီတော်လှန်ရေးတွေအောင်မြင်မှာဖြစ်တယ်ကျွန်တော်တို့ရန်ကုန်မြို့မှာမန္တလေးမြို့မှာမြို့ကြီးအသီးသီးမှာဒီမိုကရေစီရရှိရေးကျွန်တော်တို့អော်ခဲ့ကြတယ်တနိုင်ငံလုံးထွက်ခဲ့ကြဖက်ဒရယ်စနစ်ထွန်းကားရေးကျွန်တော်တို့တနိုင်ငံလုံးထွက်ခဲ့ကြတယ်လက်တွေ့အကောင်ထည်ဖို့ကျွန်တော်တို့အဆုံးသတ်ဖို့လိုအပ်တယ်အခုစကားစတောင်းကျမ်းသူဟာအာရှန်မှာတော်လကောင်းကမ္ဘာအစစ်မှာတော်လကောင်းသူတို့လူရမဝင်တဲ့အဖွဲ့အစည်းတွေဖြစ်တယ်သူတို့လူချင်တာကတော့ကျွန်တော်တို့တွဲကွဲဖို့ကြိုးစားနေတယ်ငိမ့်ချမ်းရေးနာမည်ခံပြီးတော့ခုသူတို့ဆွေးနွေးနေတယ်ငိမ့်ချမ်းရေးကိုလုပ်နေတယ်လို့ပြောကြတယ်ဟန်ပြပြောတယ်ကျွန်တော်တို့10နှစ်နီးပါးအဲ့ဒီဘူချုပ်တွေနဲ့ဆွေးနွေးလာဒီမိုကရေစီမလို့ချင်တဲ့လူတွေကသူတို့ပဲလူအခွင့်အရေးမလို့ချင်တဲ့လူတွေကသူတို့ပဲဖက်ဒရယ်စနစ်ထွန်းကားဖို့မလို့ချင်တဲ့လူတွေကလည်းသူတို့ပဲကျွန်တော်တို့ second ပန်လုံဆိုပြီးတော့ကျွန်တော်ငီလာခံဆွေးနွေးကြတယ်အဲ့ဒီမှာပန်လုံမှာလက်မှတ်မထူးတဲ့တိုင်းရင်းသားငီအကူတွေလည်းရှိတယ်အထူးသဖြင့်ရခိုင်နဲ့မွန်ငီအကူတွေကိုကျွန်တော်နည်းနည်းပြောချင်တယ်နားထောင်တဲ့လူရှိလို့ရှိရင်ခင်ဗျားတို့ကပင်လုံမှာလက်မှတ်မထူးခဲ့တဲ့အကြောင်းရင်းရှိတယ်အဲ့ဒါတမိုင်းကိုအမှန်တိုင်းပဲပြောမယ်အဲ့ဒါကျွန်တော်တို့ချင်းကဗမာစကားသိပ်မတက်တဲ့ခါကျတော့ယူယူရှင်းရှင်းဘွင်ဘွင်ပဲပြောပဲရခိုင်နဲ့မွန်ကပင်လုံညီလာခံမှာလက်မှတ်မထိုးတဲ့အကြောင်းရင်းကဗမာကိုလိုနီဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်ဗမာကပဲခင်ဗျားတို့ကိုကူစားပြုပြီးတော့ဗမာခေါင်းဆောင်ကလက်မှတ်ထိုးခြင်းဖြစ်တယ်အဲ့ဒါလိုပြောချင်တာဖြစ်ကျွန်တော်နာအောင်ပြောတာမဟုတ်ဘူးတမိုင်းအဖြစ်မှန်ကိုအဖြစ်မှန်တိုင်းပြောတယ်ရခိုင်နဲ့မွန်ကဗမာရဲ့ကိုလိုနီကိုလိုနီဆိုတာအဲ့ဒီနာအောင်ပြောမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်ပဲဗမာကျွန်ပဲအခုရခိုင်ငယ်အကိုတွေထလာပြီးတော့လက်နက်အင်အားတွေကောင်းလာတယ်တက်ရီခက်ရီတွေရှိလာတယ်ဆိုတာကျွန်တော်တို့အင်မတန်မှဝမ်းသာတယ်ခင်ဗျားတို့အတွက်တက်ရမှာပဲလေခင်ဗျားတို့ကကိုလိုနီပဲခင်ဗျားတို့မတက်ရင်ဘယ်သူလာတိုက်ပေးမှာကိုလိုနီဆိုတော့လွတ်လပ်ရေးဆိုတာအချိန်တန်ရင်ယူရမှာပဲအထူးသဖြင့်မွန်နဲ့ရခိုင်ကဖက်ဒရယ်တို့ဘာတို့အော်စရာမရှိဘူးကျွန်တော်အမြင်တော့ကျွန်တော်အမြင်ပြောတာယူယူတာတာခင်ဗျားတို့လွတ်လပ်ရေးပဲပြန်ယူရမယ်လေခင်ဗျားတို့ဘယင်ကူဗမာဘယင်ကတိတ်ပြီးတော့တိမ့်ပိုက်ခဲ့တာဆိုတော့အခုခင်ဗျားတို့ကိုလိုနီကကိုလိုနီလာလောက်တဲ့လူတွေနဲ့ငင်းချမ်းရေးလုပ်တယ်ဆိုတာတမိုင်းမှာမရှိဘူးကိုလိုနီကငင်းချမ်းရေးမယူရဘူးကျွန်ကသူ့ကိုကျွန်လုပ်တဲ့လူနဲ့ငင်းချမ်းရေးမလုပ်ရဘူးမလွတ်လက်မချင်းတက်ရတယ်အဲ့ဒါကြောင့်ရခိုင်ငယ်ကိုတွေရခိုင်လူငယ်တွေခင်ဗျားတို့ရဲ့ဒီချက်ကိုကျွန်တော်ဒီနေ့တိတ်ထွန်းချင်တယ်တိုက်ပါအခုကျွန်တော်တို့ဘာမှလက်နဲ့မရှိတဲ့လူတွေတောင်တိုက်ပွဲဝင်ပြီးတော့အောင်ပွဲအလီလီခံနေတာပဲမွန်ဆိုရင်လည်းထူနေလကောင်းပဲမွန်လူငယ်တွေထပါတိုက်ပွဲဝင်ပါ မွန်တွေက အင်မတန်မှ အစဉ်အလာကြီးမားတဲ့ လူမျိုးတွေဖြစ်တယ်။ မွန် Kingdom မွန်ဘုရင် ခုထီခုနန်းနဲ့ နေလာခဲ့တဲ့လူတွေက ရခိုင်နဲ့မွန်နဲ့က ဗမာထက်တောင်ပိုပြီးတော့ အစဉ်အလာကြီးမားတဲ့ လူမျိုးတွေဖြစ်တယ်။ အဲ့ဒါကြောင့် ကိုယ့်ဒေသကနေ တိုက်ပွဲဝင်ပါ။ ကိုယ့်လူမျိုးလွတ်လပ်ရေးအတွက် ကြိုးစားပါ။အားထုတ်ပါ။ကျွန်တော်တို့ ပံ့ပိုးနိုင်တာရှိရင် ကျွန်တော်တို့လည်း ပံ့ပိုးမယ်။နောက်တစ်ခု ရှမ်းညီအကိုတွေ ပြောချင်တယ်။ရှမ်းလူမျိုးဆိုတာ နိုင်ငံရေးအရ အင်မတန်မှ ရှေ့တန်းမှာ တိုင်းရင်းသားတွေအားလုံးကို ဦးဆောင်ခဲ့တဲ့ လူမျိုးတွေဖြစ်တယ်။အမျှော်အမြင်ကြီးမားတဲ့ ခေါင်းဆောင်တွေဖြစ်တယ်။ Federal စနစ် ဒီမိုကရေစီစနစ် ထွန်းကားအောင် တိုင်းရင်းသားတွေ ပင်လုံမှာ လက်မှတ်ထိုးတဲ့အချိန်မှာ တိုင်းရင်းသားတွေ ပင်လုံမှာ လက်မှတ်ထိုးတဲ့ ချင်း ကချင် ရှမ်း ညီအကိုတွေထဲမှာ ရှမ်းခေါင်းဆောင်တွေက နိုင်ငံရေးအရ ဦးဆောင်မှုအခန်းကဏ္ဍမှာ ပါဝင်ခဲ့ ရှင်းရှင်းပြောရမယ်ဆိုရင် ရှမ်းနိုင်ငံရေး ရှမ်းတော်လှန်ရေးဆိုတာ နိုင်ငံတကာကတော့ သူတို့ပြောကြတဲ့က ဘိန်းနဲ့ဆက်ဆက်တယ်လို့ မြင်နေကြတယ်။ဘိန်းကုန်သွယ်လုပ်တဲ့အဖွဲ့အစည်း ဘိန်းကုန်ကူးတဲ့အဖွဲ့အစည်းလို့ပဲ မြင်ကြတယ်။ကျွန်တော် ငြိမ်းချမ်းရေးကာလမှာ ရှမ်းခေါင်းဆောင်တွေနဲ့ ခင်ခွင့်ရခဲ့တယ်။အင်မတန်မှတော်တဲ့ ခေါင်းဆောင်တွေဖြစ်တယ်။အင်မတန်မှ လေးစားထိုက်တဲ့ ခေါင်းဆောင်တွေဖြစ်တယ်။အခု တတိုင်းပြည်လုံးထပြီးတော့ ဒီစစ်အာဏာရှင်စနစ်ကို ပုန်ကန်နေတဲ့ချိန်မှာ ခင်ဗျားတို့က အဲ့ဒီစစ်အာဏာရှင် သစ်တောတွေခုတ်ရောင်း သယံဇာတတွေခူးရောင်း မူးယစ်ဆေးဝါးနဲ့ နာမည်ကြီးနေတဲ့ link ဖြစ်နေတဲ့ အခုထိုင်းမှာဖြစ်နေတဲ့ ဖမ်းဆီးမှုတွေ မူးယစ်ဆေးဝါးရောင်းဝယ်မှုနဲ့ပတ်သက်တဲ့ ဖောက်ကားမှုတွေနဲ့ပတ်သက်တဲ့ စစ်ခေါင်းဆောင်နဲ့ တွားပြီးတော့ နေပြည်တော်မှာ လက်ဆွဲပြီးတော့ ငြိမ်းချမ်းရေးအကြောင်းပြောတယ်ဆိုတာ ခင်ဗျားတို့ကို နိုင်ငံတကာက မြင်ပြီးသားဖြစ်တဲ့ ဒီရှမ်းအဖွဲ့တွေက ဘိန်းကုန်ကူးတဲ့အဖွဲ့တွေလို့ မြင်တဲ့ဟာတွေကို တွားပြီးတော့ confirm လုပ်တယ်လို့မျိုးဖြစ်သွားတယ်။အဲ့လိုမဖြစ်သင့်ဘူး။ခင်ဗျားတို့က အင်မတန်မှ လေးစားထိုက်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေဖြစ်တယ်။ကျွန်တော်ကိုယ်တိုင် ခင်ဗျားတို့ကို ကျွန်တော် မိတ်ဆွေအနေနဲ့လည်း ခင်မြင်တယ်။တော်လှန်ရေးရဲဘော်ရဲဘက်အနေနဲ့လည်း ခင်မြင်တယ်။အဲ့ဒါကြောင့် နိုင်ငံတကာက ရှောင်ကြဉ်ပြီးတော့ အခု blacklist လုပ်နေတဲ့ စစ်ခေါင်းဆောင်တွေနဲ့ တွားပြီးတော့ မတွဲပါနဲ့လို့ တိုက်ပွဲဝင်ပါ။ကျွန်တော်တို့ကို ကူညီပါလို့ ပြောတာမဟုတ်ဘူးနော်။ခင်ဗျားတို့ ရခိုင်တွေက ရခိုင်ပြည်လွတ်မြောက်ရေးအတွက် အခုချိန်မှာ တိုက်ပွဲဝင်ပါ။မွန်ပြည်မှာ မွန်လူမျိုးတွေ လွတ်လပ်မှုအတွက် တိုက်ပွဲဝင်ပါ။ရှမ်းလူမျိုးတွေ ရှမ်းပြည်မှာ လွတ်လပ်မှုအတွက် တိုက်ပွဲဝင်ပါ။ခင်ဗျားတို့ အထင်သေးတဲခဲ့တဲ့ လက်နက်အင်အားလည်းမရှိဘူး။ဘာအင်အားမှလည်းမရှိဘူး။စကားပဲ အများကြီးပြောတယ်လို့ ကျွန်တော်တို့က ထင်သေးခဲ့တယ်မလား။ကျွန်တော်တို့ အခု ကျွန်တော်တို့ တိုက်တယ်လေ။ကျွန်တော်တို့တိုက်တော့ တိုက်ပွဲတိုင်းမှာ ကျွန်တော်တို့နိုင်။သူတို့ တင့်ကားတွေ သံချပ်ကာကားတွေ သူတို့ helicopter gunship တွေ ကျွန်တော်တို့ ဖျက်ဆီးနိုင်ခဲ့တယ်။ခင်ဗျားတို့မှာ လူအင်အား ငွေအင်အား လက်နက်အင်အား အများကြီး ကျွန်တော်တို့ထက်သာလို့ အမှန်တကယ် ပြည်သူလူထုအတွက် ရပ်တည်တယ်ဆိုလို့ရှိရင် politics timing, the time is now, now is the time to fight, stand with your people. အဲ့ဒါကို ကျွန်တော် နည်းနည်း ပထမအနေနဲ့ ပြောချင်တယ်။နောက်ပိုင်းကျလို့ရှိရင် ကျွန်တော်တို့ အဲ့ဒီ live လူပဲ ဆက်ပြီးတော့ ဆွေးနွေးကြမယ်။ဘာလို့လဲဆိုတော့ ဒီအလှူရှင်တွေက အများစုက live ပြည်သူလူထုတွေဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့် ကျွန်တော်တို့ ဒီမှာလာရခြင်းအကြောင်းရင်းက တော်လှန်ရေးကို ပံ့ပိုးဖို့ နိုင်ငံတကာရောက်ချင်းအဖွဲ့အစည်းတွေက ငွေအင်အား အဲ့ဒီ resource တွေနဲ့ ပါဝင်နိုင်ဖို့ ကျွန်တော်တို့ လာထိုင်ရခြင်းဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့် ဒီတစ်ခေါက် ဒီလောက်ပဲ ကျွန်တော်နားပြီးတော့ နောက်တစ်ခေါက်ဆိုရင် ကျွန်တော် live လူပဲ ပြောပါမယ်လို့ ကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ် Nangmah biak halnak in kan vun lut colh ko lai e. Mah karlak te Zamang dollar 150 na van rawm mi a rak lut, kan i lawm tuk hringhran. E, update kha a donghnak ah kan zapi te a zapi te voi khat update kan van update te ṭhan lai e. A karlak ah kan i tuaitam pa ca kan van ka thei cia mu. Siseh, pahnih pahnih in kan van in hal la, nangmah na se herh kha a hnu deuh tuah kha kan van in pek ṭhan te, na van kan chim piak ṭhan te lai. Nai hrawng ah kan theih tuan deuh kha rak lar ngaimi NDAA Burma Act timi he atu he a tlaumi a lo rua te ka ruat. Khoika media hmanh nih an chim le an rel kan hngal ti lo. Kan miphun caah he he a ṭhahnem ding si maw, rian a ṭuan ti maw, kan pu le kan pa le nih mah he pehtlai hin zeidah nan tuahmi um ma ti kha pakhatnak. Ma cun pahnihnak um, EAO tiah tunai zong na van chim pah EAO pawl he hin tah ram chungah hin zeitluk in dah rian nan ṭuan ṭi, zeitluk in dah pehtlaihnak nan ngeih, rian he aa ṭuan taktak maw ti kha mah mah pahnih kha van siseh law mah cun a dang pahnih pahnih khan kan van ṭhen lai e cun kan biahalnak kha mipi caah a theih awk ah fawi deuh men la tiah ka ruah upatnak cu te van kan let ding cun bawi kan van sawm. Uh, eh ka lawm e. NDAA van ti ahcun ve zapi nih an van thei lo men lai te. National Defense Authorization Allocate National Defense Allocation Authorization ti rua ka ti. America cozah nih kum khat chung amah aa vennak ca dingah budget a suai tawn. Mah cu budget a suaimi chungah cun amah US ram aa vennak ca dingah Burma kong kha chapter pakhat ah a telhmi khi si. Amah lawng stand alone zeilo khi si lo. A dong atu ahcun ve Burma Act tiah kan ti ti Burma zone te kha Burma Act tiah kan ti i mah hi an rak draft lio te zong ah hramthok te ah an rak consult pah ve tawn ka rak i tel kho. Sinain rian dangdang ral doh lio le thil dangdang a tam caah pehzul in ka telpi khawh hna lo nak zong a tam. Mi tampi nih NDAA hi le Burma Act hi solution an ruah. Eh, ka cawl cuahmah a timi hna lila nih hin mu. Ziati cun an lung piang lo. Eh, an mawh lo. Cun mi cheukhat nih khin vei ah lungpian ding ah har ngai mi zong khi si fawn. Ziati US cozah pi nih vei ah amah defense ca ding i budget a thlakmi Burma ram kong van telh cu i va implement van tuah ding timi ah khin thil buaithlak ngai khi si. Burma ek ah kanmah nih kan tuah e kanmah ruang ah si hei ti te mi timi zong khi tampi an um. E a ṭha ko. E atu dothlennak hi cu aho paoh keimah ka tel ka bai ka buai timi kha mah buai in kan buai cio. Mah tlik in kan thli cio kha kha heh tiah kan cawl kan cang cio. Tikah aho paoh khi ka ṭuan bik tiah kan i ruat dih i makhat pi tu ṭawl han yi timi a muisam cu si a ṭha tuk. Asinatein Burma Act is not the end means. Mah hihi tuan tein ka rak ti lengmang keimah ka Facebook timeline zong ah hin ka hei ti ti biaruahnak zong ah khin ka chim tawnmi cu a hliah le a cang pehtonh thiam hau timi khi mirang holh cun connecting the dot ve ah ngakchia zuk suai thiam tuk rih lomi khi ban bia rang suai seh ti ding ahcun dot tete khi an tuah i mah dot tete khi pe lawn ti te khan tlang khan an rin ter i a dot tete khan rang muisam kha cuang lakin a suai thiam a suai khawh. Kha bantuk pawl kha connecting the dot timi hi strategies thinking ah a biapi ngaimi biafang a si. Cucaah cun amah a Burma Act pi lawng amah NDAA pi lawng kan zoh i an hnu am hai kan pehtonh thiam lo sia khan cun ve khi lung a buai kho ngaimi khi si. E, a dikmi si atu tiang ah zeihmanh aw an a chuak lo. December thla ah 2022 ah President nih min a thut cang caah act a si cang, upade a si cang. Upade a si cang caah cozah nih implement tuah ding si. I amah tu cu implement tuah tikah aho nih dah tuah lai timi zong fiangfai in theih a si lo. Asinain thluamthlam lennak State Department nih cun tuah theo lai. Cun phaisa kong si tikah Treasury Department aa tel theo lai. Cun vei ah ramchung ah humanitarian hna zong aa tel. Non lethal hriamnam a si lo mi a thihter kho lomi paohpaoh bawmh ding ti kha si tikah training zong pek ding si tikah a kau tuk. Mah kha kong zong kha define van tuah kha a har ngai. Cucaah cun connecting the dot tuah a hau. Tlangcung hriamtlai phu siseh, NUG siseh, hmun khat ah kan ṭhutṭi hau ti kha keimah tawk ten he te ka au ve lengmang, ka chim ve lengmang. I zei ruang ah dah an tuah lo khoika ah dah a tan tiah timi hi vei ah a hletmi zong tampi um lai. Keimah zong ka hlet ve tikah aa tapnak kan theih cang. Khoika dah aa tap timi kha. Cucaah cun cozah nih implement a tuah dingmi kha a tuah lo tikah a tuah khawhnak ca dingah kanmah ṭhiamṭhiam nih kan nim ṭhan hau. a hliah le cang kan dam khawh hau. Khoika button kan hmeh ah dah khoika mei dah ceu lai, khoika button kan hmeh ah dah khoika music dah aa tum lai timi kha theih khawh a hau. Cucaah cun atu kan theih cang ko. Khoika dah aa tap, zei button dah kan hmeh lai timi kha kan theih ko. Mah kha mah cu van tuahnak ca ding belte ah cozah nganpi pakhat kanmah kan kong kha an ca biapi bik si lo. An caah cun thil pelpawi te thil hmete si. Vawlei cungah anmah an ram kong ah international issue ah an buaimi le an i buaipimi thil tam tuk. Kha lakah khan zeitindah hihi kan kong ah kal seh tiah thil a mei a ceu khawhnak ca ding, a ti a luan khawhnak ca ding ah a khamtu kha zei bantuk button dah kan va hmeh lai, zei bantuk tilualam dah kan va sial lai timi kha kan theih cang ko caah a ṭuan kan i zuam lai. Khati kan ti tikah pumpak pakhat bu pakhat si loin zapi tein ṭan ṭi a hau, ṭan lak ṭi a hau, lungsau in ti a hau. I na chimmi kha dik ko, aa tap. E amah tu cu zapi nih khan aa tapnak khoika dah aa tap ti kha kan thei men lai lo natein aa tapnak hika si rua tiah kan ruahmi kha um ko ti kha van chim cu vial cu vei ka chim khawh tawk si la dah ka ti. Mah kha NDAA kong ah. Cun EAO kong pawl he rian nan ṭuan ṭi maw ti tikah atu nai zong ah Kawl holh le kan van chimmi kha thiam lo buin kan van timi kha an lung zong fak pah seh hei ti pah khi kan hei ti duhmi cu va si cu. Cun vei he cawl u nan cawl hau hui ti zong khi va ti pah kha si cu. Le kan ṭan lak ning he aa khat lo ngai. A tlangpi in Kawl uknak kan duh maw tiah kan duh fawn lo. Le hmunkhat te zia kan ṭan khawh lo timi hi ruah awk um ngaingai. Asinain a bik in atu lio ah ral mithmuh kuttongh in a do ṭimi cu Karen le Kachin a ṭhawng bik zungzal mi an si. Hriamtlai bu ah anmah biatak tein an do. Cun a rak ṭhawng ti an ruah bal lomi asinain a unique ngaimi biaknak in race in religion in kan tlawmte le kan unique ngai fawn. Chin le Kaya hi Karenni hi politically in a unique taktak mi kan si. E atu caan ah hin fak ngai in ral a fah biknak hmun zong si. Ralhrang an ciamh biknak hmun zong si. A ṭhawng ti rak ruah bal lomi, ral zong nih zei a rel setsai lomi, cun tlangcung hriamtlai phu lila zong nih an ṭhawng ti ruah bal lomi hmun tu ah khan ral hi biatak tein kan phomh hna i tu lio. Hi phu li hi kan do ṭi, kan ṭang ṭi. Biatak tein. Asinain a dang phu pawl zong hi vei ah zei kan ti lai. Bawmhchanh awk ṭhami um cun bawmhchanh khi an kan duh ko lai. An kan ṭanpi ko lai. E anmah zong kha cunak cha cun anmah le an ram cio rak tho hna selaw rak do hna selaw ti kha kan duh ngaingai. Mah kha kha heh tiah forhfial kan i zuam. Hika kan bia theimi zong nih a chimrel khomi ai kom khomi nan um si ahcun nan pawng nan kam rak chim cio hna u. Atu ah Shan pawl an tho lo, a ṭhawng taktakmi, a ngan taktakmi an si. Yakhain pawl kan ṭhawng an i ti, an ṭhawn taktak ṭhawn taktak lo kan thei lo. E, Shan Yakhain pawl tho hna seh. Mun pawl a ṭhawng taktakmi, a sinla nei taktakmi tho hna seh. Kawl pawl tho hna seh. Kanmah le kan umnak cio kan thawh si ahcun kan tei ko lai kha. I atu zong kan tei cuahmah ko. Amah tu cu anmah pawl an thawh si ahcun rang deuh in thadam deuh in kan tei lai. Anmah pawl an thawh lo tu si ahcun kan ral kan i rauh deuh lai, kan re thei deuh lai. A tei cu kan tei ṭhiamṭhiam lai. Mah kha kha tlangcung hriamtlai phu kong ah ka theih khawh tawk a tlangpi van chim khawh tawk si lo ka lawm e. Pahnih pathum in siseh a bia van tlai pah ma cun mipi lei in halnak he ca le awk a ṭhat si le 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 awk a ṭhat lo si le nangmah nawl si e CNF CNF kan pu le he minung zeizat hrawng he dah nan si hnga e tam deuh pi hna khin hruaitu hna van i thim chep hna selaw hi rian he a hma a kal kho deuh hnga maw ti kha ruahnak a um e cucu nangmah nih le awk a ṭhat le nangmah na ruahnak te cu pathum te cu van kan chim van kan ruah ding in bawi upatnak he kan van in sawm ṭhan ko. TNA le CDF an i khat ko timi le khat lo timi ti ko tawinak cun ah le minung rianṭuannak ah ram na daw maw tiah i hal u selaw aho paoh nih ram ka dawt ti dih si ko lai. CNA si lomi zong CDF si lomi zong nih cun pastor zong tor lo zong nih piangthar zong thar lo zong zutama zong ma lo zong nih ram na daw maw tiah tu ah hin ram ka daw lo timi cu kan um lai lo dah ka ti ram ka dawt kan ti dih ko lai dah ka ti kan zate E cun ram dawtnak timi kha a degree in ta awk ṭha lo thermometer in vei ah a cel hrawng van ka ai a ani ram dawtnak cu zakhat se ti hrawng hra ani ram dawtnak cu 50 lawng si ti bantuk pawl van ta awk mi khi ṭha mi khi si lo caah ram na daw maw ti kan dawt dih cun nunnak president na neih ti tikah nunnak pakhat cio lawng kan nei dih kan zapi te I mah tikah pekchanhnak sacrifice kha zoh a hau. Cun vei ah thil minung kan i khat dih kan ti natein kan value aa khat lo. Mah cucu a fiangmi si. Kan khuaruah khawh ning level aa khat lo. Tlik a ṭhawng deuhmi kan um, tlik der deuhmi kan um, tha ṭhawng deuhmi kan um, tha der deuhmi kan um. Cun raltuk thiammi kan um, biachim thiammi kan um, cun phungchim thiammi kan um, thlacam thiammi kan um, ti bantukin kan pahrang hlasak thiammi kan um, music tum thiammi kan um ti bantukin kan pahrang a khat cio lo. Cucaah cun minung kan sinak ah kan i khat dih, ram kan dawtnak ah kan i khat dih, asinain kan pahrang ah kan tilti khawhmi ah kan i khat maw kan i khat lo. Mah khakha thleidan thiam hau rua ka ti. Khati kan ti tikah CDF pawl an rak thawhmi hi CNF, CNA pawl kan i lawm tuk. Vei ah hriamnam ka tlai lai i ka ram ka veng lai, ka khua ka veng lai timi kha kan duh tukmi si. Zei ruangah tiah cun Politics hi hmur le ka le biachimnak lawng nih a zat lo caah zeitluk in dah kan ram ca kan serious timi hi hriamnam in kan langhter lai. Kan thisen kan nunnak pek tiang in kan langhter lai tiah hriam a tlaimi kan si caah cucu we need to speak the language they understand. Kawl ralhrang hna hi Kawl ralhrang lawng si lo vawlei cungah mi zei paoh hramhram in mi a ukmi hna hi a hal in va hal i a nawl in va nawl in mi kha zalonnak an pe bal lo. Na right kha nangmah tein na lak hau. Cu na lak nak ding ah cun an chim tawn lengmang mi bia a cheukhat nih cun mah bia cu a hrang tuk an ti natein by any means necessary you have to get it. By any means necessary. Hriamnam in lak a hau cun hriamnam na lak lai, na fimthiamnak na lak khawh na fimthiamnak na lak lai. Na thazaang na lak khawh cun thazaang na lak lai. Na ngah khawh ning lam paoh na lak lai. Mah kha kha hi vawlei tuanbia aa thawk ka in an rak tuah tawnmi phung a si atu tiang a hmaanmi si. Nan van chim tikah tu ahhin cun a hrang ngaimi a brutal tukmi khi a lo. Asinain reality ahcun khakha a si awk si. Cucaah cun CDF pawl an rak thawhmi hi kan i lawm tuk. A ṭha tuk. Cun CDF pawl zong cu a si khawh ahcun CDF le CNA hi one command tangah um seh ti zong cu kan i zuam cuahmah. A um awk zong si. Ral kan dohnak ah CDF le CNA zeihmanh elngiarnak kan nei lo. Zeihmanh kan buai lo. Ral a domi kan buai lo caah a lengmi buai a hau lo, buai hlah. Cun a lengmi nan i buaipimi pawl kha vei ah ralram ah practical si lo men lai. Cun ralram i kan hmanmi tactic pawl kha international ramleng ah apply tuah awk ṭha lo men lai. Cucaah cun atu kannih kan zate cu ral kan doh lio si caah ral a domi hna supportive role i kan um kha a ṭha bikmi a si. Ca cu an i khat ko e, an i khat lo e timi kha cu zei in ti kha kan hnulei deuh hrawng ah Trinity le Oneness AL bantuk tuk hrawnghrang ceu khi si lai. A phi um lomi khi si. Cunak sa a ṭha deuhmi cu nunnak pek an ngamh. CDF zong an thi cuahmah cu, CNA zong an thi cuahmah cu. Zahan ah tuk an thi cu. Atu bia kan chim cuahmah le hon tuk ral an tuk cuahmah cu. Khakha langpar in he ti va au khuan sawsawh, va chimrel sawsawh, va buai kha a phu lo. Ningzak si. Ca cun kha i a buaimi pawl buai ti hlah u. Kan i thei dih Laimi cu kan pan tuk. Kan pan tuk kan i thei dih. Cun vei khe Kawl nih an timi di yuam ha di lu di be ထင်းခတ် ထင်းခွေတဲ့နေရာမှာ ဆုံမလား ရီခတ်တဲ့နေရာမှာ ဆုံမလား အမဲလိုက်တဲ့နေရာမှာ ဆုံမလား an ti. Hi khua hin hi bro sa tlong kan si ko cu. Hi Laimi hi hi bro sa tlong kan si ko cu. Biakinn ah maw zatlang nun ah maw pakhat khat ah maw kan i tong ko lai kha i suk len ding i kal len ding lo lungrual kan hau. I kan ral nih aa timh pengmi hi si ti si ahcun annih kha tangka an nei. Annih minung an nei. Annih thazaang an nei. Kannih kan pan, kannih kan hme, kannih kan fa ti khan kan theih. Kha caah khan hi hna hi caan khat khat caan har kan pek hna, pressure fakpi kan pek hna si ahcun an khua kan duah si ahcun an minung lakah a cheukhat kan dawt hna lai i a cheukhat kan hrem hna si ahcun an thin le an lung aa ṭhen lai i anmah le anmah lakah buainak a chuak lai i kha an buainak tikah khan kanmah nih kan ei te hna lai ti kha an kan bawhmi si. Cucaah cun kan ral hna i an rap chungah kan luh lo ding kha biapi tuk. CDF le CNA kongah lung rualnak kongah a peng le a tlang kongah mah kha kan buai lo ding biapi tuk. Atu kan chim lengmang nation building tiah kan ti lengmang i ram kan ser lai, hmunkhat ah kan dir lai. Cu ram sernak ah cun a herh ahcun kan thisen kan thlet lai ti kan i ruah cia caah bia kan i khiah cia caah tu lam cu kan kal cuahmah. Kan thi cuahmah. Hi hnu zong kan thi rih lai. Zeicah a fawimi lam si lo hi lam hi a har tukmi lam si ti kha kan theih ko. Cun mi zei ruaram lo pawl an lung a dong lai i biasin phai te lai ti zong kha kan theih cia. Kan ral zong nih an theih cia. Kan nih nih cun mi zei ruaram lo kha kan herh hna lo natein kan ral nih cun mi zei ruaram lo pawl kha an kawl hna tu hi char an char hna he an kawl hna. Na kha mi zei ruaram lo si kha hohmanh nih kan duhmi si lo kan miphun chungah. Cucaah cun biasiphai le khati mah le mah el hngiar kha a si khawh chungin ngol ah a ṭha. Cun a bik in a pengtlang hoih in upa a simi hna, hruaitu a simi hna, confident na neih ko si ahcun if you are a real leader, if you have enough confidence, midang kha va faih hlah. Nangmah te khan ṭhawn i zuam. Nangmah te khan na ram kha ven i zuam, na khua ven i zuam, ti khawh i zuam. Midang va doh hlah. Universally a dikmi cu atu kum 50 reng lo ka si cang hi. Kum 20 ka si ah ralkap ka ṭuan i ken kip lo miphun kip he ka tong. Hruaitu ṭha tampi zong ka ton hna. Hruaitu ka si ti ṭung hruaitu hrokhrawl taktak mi zong ka ton hna. Ralkap thih tiang i zumhtlak a simi zong ka ton hna. Ka hawikom ṭha si rua ka ti i mi ve ah mi phesan mi hrokhrawl zong tampi ka ton hna. Mi phunphun ka ton hna. Ralram zongah rawl lo zong an ka um. Rawl lo zong kan um tikah kan nehsawh nawn mi zei kan rel lo mi hna tu hna kha an pasal deuh harnak tak kan ton tikah. Cucaah cun atu bantuk harnak caan chungah caan nih hin zeitluk a fakmi hma zong a damter khawh ti si. Cun zeitluk lungfakmi thil zong khi a veiter khawh, a fenh khawh. Cun caan nih hin miding le miding lo zong hi a kan thleidan khawh. Fingrilh bantuk in an kan rilh. Caan nih hin zei bantuk minung dah a si timi khi fingrilh nan kan rilh cuahmah ko. Atu dothlennak zapi kan van tel hi kum hnih fai se hi kum hnih chungah hin fingrilh nan kan rilh cuahmah ko. Hi politician hi zumh awk tlak taktak si ma si lo timi zong kha fingrilh na rilh cuahmah ko hna. Hi dothlennak hi hruaitu tiah kan ruahmi hna zong hi teh hruaitu tling taktak an si ma si lo timi kha fingrilh na rilh cuahmah ko hna. Party in siseh, individual in siseh, a khua in siseh, a peng in siseh, a tlang in, a miphun in siseh, fingrilh in an kan rilh cuahmah. Fingrilh in an kan rilh cuahmah tikah zei hi dah lung, zei hi dah a vei ah leiphut, zei hi dah hmantlak, zei hi dah hmantlak lo timi kha a van i fiang thluahmah. A fiang thluahmah rih lai. Zei ruangah Pathian nih a za cang a ti caah a si lai. Ram a ser ding caah cun nusal taktak pasal taktak lo nih an ser kho lai lo. Ram ser timi fawi lo. Cucaah cun fingril nih fak taktak in a ril a ril a ril hna i a tangmi pawl nih khan ram khan ser te lai. Cu ram cu um awk a tlakmi ram, limhang a neimi ram a si te lai. A process ah hin mi tampi cu kan vaivuan te ko lai. Thli nih maw kan choih lai maw? Ti nih maw kan fenh lai maw? Tilu lakah maw kan lohtlau lai maw? Takhan kan lotlau te ko lai. Caah cun Pathian nih aho paoh nih thla kan cam cio mi Pathian Chinram rak kan pe, zalonnak rak kan pe, limhang neimi miphun rak kan siter kan timi hi kha bantuk a sertu ding ahcun fingrilh ngan pin Pathian nih a kan rilh cuahmah ko tu. Cucaah cun a pelpawi kong ah buai hlah usih. Cun kha bantuk pawl an um zong ah kha pawl kha hna i hnawhter hlah usih. Mi zei ruaram lo cu mi zei ruaram lo lam ah an kal ve ko lai. Tilu nih a fenh cun tilu nih a fenh ve te ko hna lai. Favai bantuk in a choih hna cun a choih ve te ko hna lai. Mi roling, nu roling, pa roling khan an tang te lai i mah kha nih khan ram cu nan ser khawh taktak te lai. Cucaah cun hihi i buaipi tuk hlah usih. A process si ti tun ruat usih. Le amah tu cu tluknak rilhnak kanmah chungah lungrual lonak tu cang hram hlah seh. Mah kha vial kha si seh CD, CDF, CNA ral an do ti an i rual kan hnulei zong ka chim cang rua ka ti. Ral a domi hna nih homen bochan awk kan nei lo. Kan u kan nau zong bochan awk kan ṭha lo. Kan nu kan pa zong bochan awk kan ṭha lo. Kan ruak kanmah le kanmah kan i char. Hma kan put tikah kanmah le kanmah kan i fimhlawm. Cun ral kan doh tikah ka pawng ummi ral ka doh ṭimi nu, ral ka doh ṭimi pa kha ka hawi ṭha bik. Cucaah cun a lenglei pawl biasi phaimi kha cu a me chuak lomi, confidence aa nei lomi tiin ruat ko hna usih. Mah cu vialte ka chim khawh tawk siseh. Cun CNF le CNA chungah pakhat nan si ma pakhat kan si ko CNA le CNF chungah pakhat kan si zeihmanh i dannak um lo. Chairman group ah pali an um. Chairman kan nei. Vice chairman 1, vice chairman 2, vice chairman 3 kan nei. Le chairman group kan hei ti le pali mu. Cun GS group kan ti GS general secretary pakhat um. Assistant general secretary pakhat um. 1 um, assistant general secretary 2 um, assistant general secretary 3 um. GS group ah pali an um. Le chairman group le GS group ah pariat. Cun nichiar rianṭuannak khuakhannak ah CEC kan ti ti. CEC ah hin chairman group, GS group plus kan zaten pahlei nga kan si rua ti. Cun CC kan ti. Central Committee ah 45 hmunhma a um. Asinain 45 taktak hmun a ve hi a zapi ten fill up si rua lo dah ka ti. Pahnih pathum he long rua. Mah cu vial cu CNF hruainak a si. CNF hi ve ah bu dang bantuk si lo. One voice, one leadership, collective leadership in a kalmi kan si. Pakhat kan si ko. Mah kha kha aa dangmi bantuk mi zeimaw nih chim sual si ahcun kha kha bia vaivuan a si lai. Ti kha mah cun van in lat ning law. A pahnih in voi khat kan leh ruak ti. Ka lawm. Pakhat te ka van nolh ta rih lai donghnak le keimah biahalnak khat van tam ngai e. Hika biadang zong nih biahal van duh len lai nain atu ah tunai tuan deuh ah khan van hal chih ding ka si nain bia kha van tan kha ka sian lo caah khan kan van in tan lo e. Na van kan chimh cang bang khan atu Chin mi nih Chin ram ah khin Chin cozah sernak u silo Min Aung Hlaing nih khin kan thah hrimhrim a hau maw silo NUG nih an kan tlangtlak a hau maw or aho nih midang nih EAO maw midang nih tlangtlak kherkher a hau lai maw silo ah kanmah tein Chin cozah he aa ser kho lai a kai kho lai maw ti te kha mipi halnak zong se keimah zong nih von chap chih ka duh mah khat te cawin kan let ta so ma di cun caan dang le kan vun kal zaangfah ten. Okay. Chin cozah sernak ah NUG zong kan herh lo, Min Aung Hlaing zong kan herh lo, Bahu zong kan herh lo, ahohmanh kan herh hna lo. Chin zo cozah sernak ah Chinmi kanmah nawl si. Kan duh ning kan ser lai. Mah cucu a pakhatnak. Cun Min Aung Hlaing thah timi hi Min Aung Hlaing kha kan dohmi si lo cu. Kan dohmi hi Min Aung Hlaing si lo. Kan dohmi hi Su Win zong si lo. Kan dohmi hi a system si. Military dictatorship ralhrang uknak kan doh. Bama Maha Lumyuci Wada kan doh. Kawl hi kan mai kan ngan deuh, kan ṭhawng deuh, nanmah nan fa deuh timi kha kan doh. Cucaah cun Unu chan lio zongah Kan co democracy rak si ko nain kan co ding tawk kan co hlei lo cu. Democracy rak si bu ko me hmu duh rua ah nan ka thim ahcun buda bata kha nai ngan ro bata ka tuah lai ti hna rak ti cu. Democracy zong hi ṭihnung cu ve ahcun khattelei kam ahcun democracy tyranny of majority an ti. Mi tam deuh nih duh paoh i mi, mi tlawm deuh kha non noknak ah democracy ṭha tuk mi si cu. Cun kha bantuk a si lonak ding zong kha biapi mi si. An khuaruah ning, an policy kha kan doh mi si. Cucaah cun federalism, equality kan timi kha vei ah miphun sinak ah kan i khat, ram sernak ah kan i khat lai. Cun Chin ram sernak ah NUG zong kan herh lo. Cun vei ah ralhrang cozah zong kan herh lo ka timi kha. Pi Thawng Suh ti hi Kawl holh in a tling ngai. Pi Thawng Suh ti cu Pi Thawng pawl ram pawl state pawl a um hmasa. Cu hnu ah state pawl ram pawl an i fonh hnu ah khan Pi Thawng Suh Union United ram cu ser a si. Cucaah cun kanmah ram kan sernak ah kanmah nawl si timi kha a tawinak an van chim usila. Chun caan le zan caan a si ve cah cun a donghnak nangmah tu nih mipi nih kan theih a herhmi mipi nih kan ruah a herhmi mipi ca kan thazaang a si dingmi nangmah nih a tha rem na ti ning in a caan zeimawzat van la van kan ruah ding in upatnak he Pu Bawi kan van in sawm. E ka lawm ka lawm ve a sunglawi ngaingai tuzaan a bik in ralram in Captain Ting Luin le Lieutenant Khin Me Ti nan rak kan telpi. Cun a dang cu hawikom ṭheng kan si hna, a tong lengmang mi kan si hna i tu kan van i tong ṭhan hna i kaa lawm ngaite. Cun Chinland Club tlangaunak a rak kan telpitu mipi nan cungah kan i lawm, kut a rak samhmi nan dihlak cungah kan i lawm fawn. I kan raldohnak ah hin kan ti khawhnak lam cio paoh in i tel a biapi ngaingai. Tam deuh chin lengmang thazaang chuah deuh kan hau. Cun khatlei kam ah kan dothlennak kan re van theih tikah a rawkralmi thih le lohnak teminnak a tam tikah biasiphainak tete le lungawṭawmnak tete zong tampi kan lakah um sual kho men. Kan ral nih an duhmi cu an lung i rual hna hlah seh, anmah le anmah karlak na ah remlonak chuak seh ti kha an kan duhpiakmi a ngan bikmi an raltuknak pakhat si. I Hakha lei in information anmah an chung kong zong kan theih pah lengmang tawn i atu ral nih ral tuk in an kan tei lo tikah a dang zeidah pakhat biapi ngai in an tuah ti si ahcun psychological warfare an ti. Kanmah lakah i lunghrinhnak um khawhnak ca dingah a phunphun in bia phunphun thlah i kanmah le kanmah karlak ah i zumh lonak ca ding le i lunghrinhnak le i awṭawmnak ca ding kha biatak tein ve ah ral dohnak hriamnam ah hman an timh. Cu a hruaitu ding ahcun atu nama kha duhtai hmu amah hrimhrim nih khan a hruai hna ti si. I kan hnulei hrawng zong ah ca tete khi ti an chuahmi zei ruang ah dah Weibul ah an kah hiti bantuk pawl te hna kha thil a can le cangka khan kha khan mi thinlung ah awṭawm ding phun khin phunphun an chuah. Cun kanmah chung zong ah duhfahnak lung in hi dothlennak ah zeital a ṭhahnem hnga maw tiah kan i zuamnak kan cawlcanghnak cio ah hlawhtlin lonak tlamtlin lonak thil tampi um hlawhtlinnak tampi kan hmuh kan ti rualrual in kha bantuk lakah biasiphainak tete zong kan theih pah. Cucaah kanmah le kanmah karlak ah biasiphai le i soisel le lung i rual lo kha kan ral nih aa timh bikmi a hriamnam pakhat a si ca kha kha kanmah lakah um lo ding kha biapi ngaingai. Annih ralhrang hna caah cun minung zeizat an thih kha an zei poi lo. An motor zeizat an sungh zongah annih caah khan tampi resource an nei. Kannih tu cu minung pakhat kan thih zong a fak, inn pakhat a rawh zong a fak. A si khawh chungin ral kan doh tik zongah rawhralnak, thihlohnak a tlawm khawh chung tlawm in kan i zuam. Kan ralbawi hna teinak tampi a kan hmuhpiaktu kan ralbawi hna cungah kan i lawm i upatnak kan pek hna. Ralram ah rethei taktak in ral a do cuahmah mi hna kan ralkap hna upatnak kan pek hna. Nunnak a pemi hna nikhat hnu nikhat kan dawtmi hna kan thlah lengmang hna tikah sian lo buin ral pei kan doh fam cu. Hi hnu zongah kan sian lo buin kan dawtmi hna kan pasal ṭha hna kan nusal ṭha hna a liammi zong an um rih ko lai. Hi bantuk karlak ah pakhat le pakhat sual i phawt um lo hngin lo tein lungrual tein i hlum tein tizut lo tein kan ṭanṭi kha a biapi taktak. Cun hruaitu deuh a simi hna pengtlang hruaitu CDF dangdang hruaitu hna thinlung kaupi nan neih kan neih kha a biapi taktak. Cun ralram i ral a domi hna an lung aa rual komi kha kan duh a fah tuk ruangah kanmah kan bia ruangah kanmah kan tuahsernak ruangah lung awṭawm in kan tuah sualnak hna hnga lo ding kha biapi taktak bia kaa khat he a biapi tuk. Atu cu information age a si caah bia kan i thei kho, rianrang tein kan i thei kho. Kannih hna CNA dothlennak kan rak thawk ka khuachung ah kan mipi nih zeitin dah an ruah hnga? Kan pastor te nih zeitin dah khua an ruah hnga? Kan politician hna nih kan party kan ruahmi hna nih zeitin dah an ruah hnga ti bantuk an ruahnak theih hi tihal in kan rak hal. Theih hi kan rak duh tuk. An aw an le an khuaruah ning le an hmurka theih kha kan rak duh tuk. Atu ahcun information age nih a kan phak caah kan hmurka, kan aw an, kan biachim, kan holhrel kha fawi tein kan i thei kho. Cucaah cun pastor a simi hna zong nih kan pastor sinak kha upat bu tein kan holh, kan rel, kan cawl, kan cang a biapi. Pengtlang hruaitu a simi hna nih kan peng kan tlang, kan mipi mithmai zoh bu tein le Pathian mithmai zoh bu tein kan holh, kan rel, kan cawl, kan cang a biapi tuk. Cun ral a domi hna zong nih kan ralkap hawi, kan thihṭi, kan nunṭimi hna, ai kan awhmi hna, kan mipi hna, kan venmi hna, kan ram, kan khua mithmai zoh tein ral kan doh i kan cawl kan cangh kha a biapi taktak. Aho paoh pakhat le pakhat mutual respect, mutual recognition kan neih si ahcun khakha pakhat le pakhat kan i upatnak, pakhat le pakhat kan i theihthiam piaknak nih khan lungrualnak a chuahpi lai, teinak cu a chuahpi lai. I mawhchiatnak, blame i tuahnak nih teinak a chuahpi lai lo. Ka chim lengmang cang. Mi pakhat na va blame cangka tein, mi pakhat kha na va thlak le cangka tein nangmah zei ruaram na si lo kha fak deuh chinchin in a lang. Mi zeimaw nih CNA kha, CNF kha a santlaih lonak kha het i a chim aa zuam. A chim le cangka tein kha a chimtu pa, a chimtu nu kha amah mi zei ruaram lo a sinak kha fak ngai in aa langhter. Cu ve bantuk ṭhiamṭhiam in CNA, CNF ka ṭanh ti ruangah bu pakhat khat kha va soisel, va thlanglamh, va nam phun i kan chim le cangka tein kha kan chimrelmi nih khan kan ṭanhmi kha counterproductive a chuahpi. Counterproductive timi cu a lettaling tu in thil kha a result a chuahpi. Cucaah cun kanmah Chin society chungah pakhat le pakhat i upatnak a um a biapi. Kan ral nih ralram ah an kan tei ti lo. An kan tei ti lo caah kanmah nih keimah zong nih kan hnulei multi-dimensional warfare ti kha ral aa domi paoh nih kan hmanmi si. A phunphun in kan doh lai. A kut khoika dah um, a ke khoika dah um, a thahri khoika dah um, zei ruangah dah a dir khawh timi kan ral kha kan zoh lai. A dir khawhnak a ke, a cawlcangh khawhnak a kut, a thaw a chuah khawhnak a thahri kha vialte kha chah dih, den dih kan i zuam lai. Kha bantuk kan tinak ah lungrual tein, lungfim tein, teiman thluk tein tuah a haumi si. Tlabulbal in tuah khawhmi thil si lo kha bantuk pawl kha. Cucaah cun lungfim tein, lungsau tein, ralṭha tein rian kan ṭuan a biapi taktak. Cucaah cun kanmah le kanmah karlak ah i rem lonak, i hmuh thiam lonak a um sual nakhnga lo kha biatak tein i zuam hna usih law Global Chinland Club cu kum tampi a sin a la a nei cangmi nan si. Ram le miphun caah bochanmi nan si. Nanmah nih nan chimmi kha dothlennak muihmai a phurtu nan si caah nanmah chung zongah upatnak nganpi pek buin tuzan cu vial cu a donghnak si cang ko rua ka ti. Biahal duhmi dang um si le nanmah nih a za nan ti dingin a ṭha nan ti dingin kan i let ṭhan ti la le cu vial cu ka chim khawh tawk si. Ka lawm e.